Saboh. Dua. Saboh 3.500. Ha, dua boh? 3.500, 3.500. 7.000. 7. 6.500. 6.500. Meunyoe lhèe boh? Nyang keu kira, bèk meunan. Cok saboh-saboh mangat kira. Ha. Jadi, maksud jih, Bang Budi sidroe ureueng meukat. Nah, kalau peugah, Bang Budi sidroe ureueng meukat, geumeukat boh u muda, geumeukat u bruek. Jadi, lam harga barang, seumpama jih boh u muda, padum, padum, berapa ikat? Saboh tok, 3.500. Saboh tok, 3.500. Apabila geupeubloe dua boh, geupeugah baroesa padum? 6.500. 6.500, berarti kon salah geukira, tetapi beuneuteupeu hai syedara nyan geupeukureueng 500. Jadi, yum harga 3.500, bloe dua boh jeuet 6.500. Meunyoe tajumlah matematik, memang 7.000 nyang syedara. Tetapi geupeubloe jih 6.500, berarti murah barang bagai nyan. Murah 500, karena ka neubloe dua boh. Nyan sistem ureueng meukat. Nyang meunan, meunan cit meunyoe bu bruek kadang geuba, geumeukat kadang-kadang harga 7.000. Meunyoe neucok 10 boh padum, bang geukira 60.000, kon hana geukira. Tetapi ka geupeumurah nyan 10.000 keudroe. Nyoe Bang Budi, apabila na geuba barang sering di Lhoksukon, meunyoe memang na geuba, nulông bantu bloe. Boh muda, bu bruek, bahasa Indonesia, ruak-ruak. Manok-manok. Manok nama, na anu. Bakoh-bakoh kadang dia. Bakoh-bakoh. Pokoknya licin-licin nyang ahli baju lah. Nah, mana lain? Nah, mana lain? Masalah jok video, video viral kan. Ya, ya. Hana hubungan keu lagèe lôn peugah bunoe, berarti kon berarti han jadi geumbira. Jadi, bèk negatif pemikiran dan pikir-pikir nyang hal-hal lain. Nyoe Bang Budi cara geutanyoe di Lhoksukon, buet memang bukan lagèe nyan. Jadi, ngon lagèe lôn peugah bunoe, meunyoe u muda geubloe saboh 3.500, dua boh berarti jumlah 6.500, kon salah kira, tapi kalau murah nyan harga 500 daripada harga. Jadi nyoe untuk pelurusan dan empat droe ngon saudara lôn, lagèe nyan mantong bèk na pemikiran nyang hana gèt. Jadi sigoe teuk meunyoe na geumè-mè barang, lôn bantu bloe. Boh geumè bu bruek, boh geumè boh u, boh geumè aneuk manok, dan boh geumè untuk barang-barang lain. Jadi, lôn rasa sampai nyoe mantong. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.